effet de lune. Sous la nuit où le vent qui roule mugit comme les troupeaux de bœufs, dans l'ombre la mer dresse en foule les cimes de ses flots bourbeux. Tous les démons de l'Atlantique, cheveux épars et bras tordus, dansent un sabbat fantastique autour des marins éperdus. Souffleurs, cachalots et baleines, mâchant l'écume, ivres de bruit, mêlent leurs bonds et leurs haleines aux convulsions de la nuit. Assiégés d'écume livide, le navire, sous ce fardeau, s'enfonce aux solitudes vides, creusant du front les masses d'eau. Il se cabre, tremble, s'incline, s'enlève de l'océan noir, et du sommet d'une colline tournoie au fond d'un entonnoir. Et nul astre au ciel lourd ne flotte, toujours un fracas rauque et dur, d'un souffle les galures les sanglotent au travers de l'espace obscur. Du côté vague où l'on gouverne, brusquement, voici qu'au regard s'entr'ouvre une étroite caverne où palpite un reflet blafard. Bientôt, du fait de ce porche qui se hausse en s'élargissant, on voit pendre, lugubre torche, une moitié de lune en sang. Le vent furieux la travaille, il éparpille quelquefois en rouge flamèche de paille contre les géantes parois. Mais, dans cet antre, à pleine voile, le navire, hors de l'enfer, s'élance au-devant des étoiles, couvert des baves de la mer. »